kɛn a duɔk kɛɛliw. Gua̱n Cär Duɔl thi̱n kɛɛliw. Cär Duɔl kä mi cɔal i̱ Nyanɔy. Cär Duɔl kä jɛn Nyanɔy mɔ. So go̱r jɛ gɔaa i̱ yɛ ran. Bia duɔl kä Pathai, yɛn nɛy diaal in la ji̱ ŋa̱t diaal. Ji̱ ko̱r, bia wä kä Pathai. Bia moc ni tha̱a̱ŋ duɔ̱m ni kɔ̱ŋkiɛn, bia moc ni kɛ naath. So duɔ̱p Pathai mɔ. Jɛn go̱r kɛ lɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ dee yɛn te thi̱n yɛn diaal. Nɔmɔ ɛ lär nhiam. Lär rɛw dee wee kä yɛn diaal, yɛn nɛy kɔn dɔ̱ŋ te waŋ ko̱r kä go̱r ɛ lɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ dee wä kuäärkun. Ala kɛn ma bä kɛ mɔ, baraŋ ni kiɛn kɔn ni ca lɛl kuɛ tɛm na duk pa diɛt wä jɔw wä pota wä thɔŋ mi kuay la diɛ kɛ ŋa̱c wä bia cop thi̱n, bia dhiel cop thi̱n. Kɛn tekɛ kɛ kuan ti ca luɛŋ kɛn. So kuan kiɛn jäl kɛ te ruth thi̱n, te gik te thi̱n. Go̱r jɛ gɔaa moc yɛn kuan jɛ cia dee cam. Dee yɛn jal kɛ tay yɛn kun jäl kɛ yɛn wän kä. Nɛmɛ a cop kä nɛy tin te kä front line. La kuan tin, kuan ti kɔn jäl kɛ nɛy tin la SSPDF ni, kɛ kuan ti ca luɛŋ, te kɛ kuan ti ca luɛŋ kɛn. So go̱r jɛ gɔaa moc yɛn kɛ joc. Wä ran kuan jɛ, wä ran ruth jɛ kɛn di gik, cuar kɛ cam ŋɔt rɔ tekɛ luɛŋ. Lar yɛ in ci ma dial guɛ, wä message mɛ kuɛ share. Jɛ cup kä nɛy te front line yo kuan mɔ jɛ ya cam kɛn. Mɔ wa kuan wä jɛ kɛn, kua ruth, kua di gik jɛ ya cam kɛn. Jɛ nɔŋ dee lar yɛn mɔ, na jäl kɛ kuan kɛn jäl kɛn yɛ wan mɛn. Kɛn ɛ wä a duɔk tɛ kä Nyanɔy. So go̱rɛ yɛ gɔaa kɛɛliw, puɔr Nyanɔy mɔ, kiɛ puɔr Pathai mɔ, jɛ nɔŋ dee yɛn gui̱ni jɛ. Kɛ jɛn wäär kɛɛliw. Shukran, jɛn message tɔt go̱r dɔŋ bä lat yɛ. Tha̱a̱ŋ thiecni kɔŋ kɛn dɔ̱ŋ bia kɛ jɛ kä ji̱ la̱r kɔn tin la la̱r kɛ kɔn la̱r. Wa shukran, thank you.